Mother Teresa ih ṭongkam. Mother Teresa hi August ni 26, 1910, North Macedonia ah a suak ih, September ni 5, 1997, India ah a thi. Catholic kawhhran ih nun timi biaknak ih pumpe aw ding ih hlan awtu tla a rak si zo. India ah mi harsa tampi a zoh ih hmun dang ah khal mi harsa pawl a bawm nasa. Milai man mual ngai thupi zet nu a si. 1979 ah remdaihnak hrang Nobel Prize a rak dong ih, dollar 192,000 cu amai hrang ih lak ding hnong tahratin India ih mi harsa pawl hnenah hlan sawn dingin a dil. Ram 100 hrawngah missionary hna a ṭuan. Santhuanthu ah nu ropi, milai duhdawttu le Pathian ṭihzahtu tiin a hmin a cam ringring ko ding. A ṭongkam kan ngai ding. Mi ih thu na ṭhen ahcun anmah duhdawtnak ding caan na nei lo. Daihnak cu hnihsiam sinak in a thok. Na fehnak kipah duhdawtnak karhzaiter aw. Na hnen ih a rami lungawi sinsin ih um loin zohman kirter hlah. Hnihsiam si tein khat le khat tong aw ringring uh si. Ziangahtile hnihsiam sinak hi duhdawtnak ih hramthoknak a si. Thil fatakte tlun ih duhdawtnak ropi ti lo cu thil ropi an um lo. Ṭongkam thlum cu a tawi in ṭong naran tla an si thei nain an awkhawk cun cemni nei loin a hngor a si. Mi 100 na cawm thei lo asile mi pakhatte cawm mai aw. Mi pakhatkhat hnen ih na hnihsiam si tinte khin duhdawtnak ih cangvainak a si. A hnen ih thilpek pakhat a si. Thil mawi zet pakhat a si. Na thlurthlo tiang mi na duhdawt asile duhdawt sinsin ti lo cu hliamnak hrimhrim a um lo timi ka sarsuak ta. Daihnak kan neih lo a si ahcun sungkhat rual kan si ti kan rak hngilh tinak a si. Ziangtlukin na ṭuan ti si loin na tuahmi ah ziangtlukin duhdawtnak na pe timi a thupi sawn. Thil fatakte ah rinum zetin um aw, ziangahtile thil fatakte ah khin na cahnak thazaang a ṭhum aw a si. Kan tuahmi hi tipi thuanthum sungih tidai for khat vek a si ti kan thei. Hmansehla, khai tidai for khat a um lo tikah tipi thuanthum a mal phah ve ko. Duhdawtnak maksak cun mi a ta lo, pek suak awknak a si. Kan zaten thil ropi cu kan tuah thei lo nain duhdawtnak tumpi thawn thil fatete kan tuah thei ko. Duhdawtnak tlaksamnak hi rilrawnnak ai cun hlonhlo a har sawn. Mani cu a liam zo, thaisun a ra thleng hrih lo ih tuisun timi lawng kan nei ih kan thok pei uh. Hnihsiam si ve mai ih ṭhatnak hi kan thei cawk dah lo ding. Duhdawtnak hi amah lawngin a um thei lo. Umzia khal a nei lo. Duhdawtnak cu cangvainak ih ṭhum a ṭul ih cumi cangvainak cu hnaṭuannak a si. Farah retheihnak rapthlak bik cu umharnak le duhdawtmi ka si lo ti ih theih awknak khi a si. Leitlun daihnak pungzaiter dingah ziang si na tuah thei? Tlung awla na innsang va duhdawt aw. Keimah lawngin leitlun ka danglamter thei lo. Asinain tisuar tete ṭo dingin tidai ah lungto cu ka deng thei a si. Na innhnen na ngaihsak ding ka lo beisei. Na innhnen zo a si ti na thei maw? Vanram hi ziangvek cekci a si ding ti cu ka thei fiang lo. Nain ka thi ih Pathian ih thu in ṭhen tikah na nun sungah ziangzat thil ṭha na tuah ti a sut lo ding. Nain na tuahmi ah ziang tlukin duhdawtnak na pe timi a lo sut sawn ding. Pathian in kan hlawhtlin ding in phut lo, kan tuah hrimhrim ding cu in phut a si. Ziangzat kan pe ti si loin kan peknak ah duhdawtnak ziang tluk a tel timi khi a si. Hlim le lawmnak hi thlarau na kaih theinak ding duhdawtnak ih sur a si. A lo kilhimtu vancungmi ai ih cak in khualtlawng dah hlah. Tangdorte ih na um tikah zianghman in a lo tham thei lo ding. Sunlawinak le nautatnak khal in an lo tham thei lo ding. Ziangahtile zo na si ti cu nangmah in na thei tuk ko. Hruaitu pawl hngak duh hlah. Mi pakhat hnu pakhat hnenah nangmah tein tuah mai aw. Daihnak umter dingah meithal le bom kan ṭul lo, duhdawtnak le lainatnak kan ṭul a si. Duhdawtnak timi cu ziangtik caan khalah mikip ih lawhban ih a rami khi a si. Pathian in ka kilkhawi thei lo thil ziangkhal i pe lo ding ti ka thei. Tluangtlam takin nung awla midang khal tluangtlam takin an nung ve ding. Thlacam hi dil tinak a si lo. Thlacam cu mah le mah Pathian kut ih ṭhumawknak, a remruahnak ih ṭhumawknak le na thinlung muril in Pathian aw ngainak hi a si. Na tuah thei lomi ka tuah thei, ka tuah thei lomi na tuah thei, ṭangtlang in thil ropi kan tuah thei. Ei ding nei lo ai cun mikip ih hai lomi, duhdawt lomi, thlauthlakmi le hngilhtak si hi laiṭamnak nasa tuk sawn a si tiin ka ruat. A tlumi bawm ding cun nem zet ih cangvainak in a pitlingter. Kan ṭulmi cu thacau lo ih duhdawtnak hi a si. Tuihsan ah mikip in ṭhansoh natsat le lian sinsin duh ah an tliophar cio nasa. Cutin fahniang pawl in nu le pa thawn um caan an nei mal. Nupa caan hman tlang a mal vivo. Cutin leitlun daihnak hnaihnoknak cu innsang in a thok. Leitlun ih duhdawtnak cakuattu Pathian ih cangannak kut ih cafungte khi ka si. Hlawhtlinnak hrangah thla ka cam lo, rinumnak cu ka dil. Paisa tampi ngah dingah miphar cu ka tham lo ding. Sihmansehla, lunghmui takin Pathian duhdawtnak ruangah ka damter a si. Duhdawtnak thuhla mi an theih kan duh ahcun phuansuah a ṭul. Mei in van ringring kan duh ahcun hriak kan toih rero a ṭul. Hmun hlapi um duhdawt cu a ol, kan kiang nai ih um duhdawt ringring cu a ol lo. Rilrawnnak demter dingah fangfai no khat pek hi na run inn ih duhdawt lomi ih umharnak le tuarnatnak demter ai cun a ol sawn. Naute thiter tahratin na duh bangin na nung ding timi thuthluknak cu retheihnak taktak a si. Paisa kan peknak men in diriam hlah uhsi. Mithi zik, nunhar, umhar le hnonmi pawl khal zaangfahnak kan co zo bang khan va tong va tham uhsi. Hnaniamte ṭuan dingah ningzak le khulfung in um hlah uhsi. Duhdawtnak timi cu ziangtik lai caan khal ih mikip ih lawhban ih um thingrah a si. Duhdawtnak ih hlawhtlinnak cu duhdawt awknak ah a si. A rahsuah a si lo. Duhdawtnak ah midang tlunah a ṭha bik beisei cu a dan a si ko. Hmanseh, a va ṭha ah maw, ṭha lo ah maw, duhdawt awknak ih man le mual a tawk ban ve lo. Mi ṭhenkhat nuam zet ih an nun thei hi sullam a nei ko ding. Himi hrangah an ṭuankhung zet si ko ding. Thil riahral ka hmuh tik le kan hman thei laimi thil an hlon tikah ka thin i hengter. Leitlun ah duhdawtnak le sunlawinak ih laiṭamnak hi rawl hrang ih ṭamnak hnakin a nasa sawn. Pathian kan ton a ṭul. Cecu reru lakah Pathian ton a thei lo. Pathian cu daidimnak ih rualpi a si. Thingkung, hrampi le pangpar pawl zohhnik, daidim tein an ṭhan ziarzo dan khi, ni le thlapi le arsi pawl daidim te ih an ṭhawn ziarzo khi, nun tongtham thei dingah daihdimnak khi kan ṭul. Lungawi le lawmnak cu thlacamnak, cahnak le nun kaih theinak sur a si. Nat hrik tum bik cu mikip hrangih zianghman lo si khi a si. Zaangfah tein daihnak lamzin kha hril uh. Kar lote sung cu kan ṭih zetmi raldonak ah nehtu le nautu an um men thei. Nain ziang khal in raldonak ruangih harsatnak, natnak le nunnak hlohnak pawl ah thiam a coter thei dah hrimhrim lo ding. Milian pawl khal duhdawtnak, ngaihsaktu le hlamtu le ka duatte ti ih kawh ding an tlasam ve ho khaw. Tuihsun ih thil kan riralter dan zoh in hmailam caan hi kan hupphurh nasa. Nauthlak a siangtu ram pohpoh in an mipi kha duhdawtnak zirh loin an duhmi ngah dingah thahrum hman an zirh sawn a si. Zianghman na neih lo caan khi ziangkim na neih caan a si. Duhdawtnak cu na kiang nai bik ngaihsaknak in a thok, na innsang pawl an si. A camte ah lungawi awla a tawk tuk. Kan ṭul miangmo cu camkhat hnu camkhat a si. Lungsung ih lungawinak taktak cu nun khih hmuhtu a si. Ngilneihnak tel lo ih thil ropi tuah ai cun ngilneihnak thawi na baibah rero kha ka lo duhsak sawn. Daihnak thlengter dingah meithal le bom kan ṭul lo, duhdawtnak le lainatnak hi kan ṭul. Leitlun thleng danglamter na duh asile va tlung awla na innsang va duhdawt aw. Nun hi hla a si, sak aw. Nun hi harsat talbuainak a si, cohlang aw. Nun hi caan ṭha a si, hmang ṭangkai aw. Nun hi mawinak a si, thupit aw. Nun hi suangtuahnak a si, a takah cangter aw. Duhdawtnak tel lo hnaṭuannak cu sal nun a si ko. Na nun ihsin Pathian ih duhdawtnak karhzaiter awla a ṭul tuk lawngah ṭongkam hmang aw. Jesuh in khat le khat duhdawt aw uh a ti. Leilung pumpi duhdawt uh a ti lo. Thil pakhatte lawng ka ṭih, paisa duh tuk hi a si. Hamṭamnak hi Jesuh zuar ding ih Judah turhnawhtu a si. Mi duhdawt kan duh ahcun mi ngaidam kan zir a ṭul. Na thanau in na beidong asile uar awknak langtertu pakhat a si. Ziangahtile nangmah ih thil ti theinak na rinsan ti a langter. Zianghman lo na sinak le na kawlawngnak na theihfiang caan lawngah amah Pathian in a lo cencilh thei ding. Hi leitlun ah tleunak a um, kan ton theimi thimnak ai ih huham nei sawn damnak thlarau a um. Thil ropi ka tuah lo, thil fate kha duhdawtnak tumpi thawn ka tuah a si. Kanmai hrang rori ah kan donhar a si ahcun midang hrangah caan kan nei thei lo ding. Kan neihmi a mal phot le kan pekmi a tam. A cemlam a bang nain duhdawtnak ih nunphung a si. Kan thinlung le khuaruahnak ih awnawk zat hi kan innsang ti ih kan pom zat in ta a theih. Retheihnak hi Pathian ih sersiam a si lo. Kanmai ṭanghma sial tuknak ih suakmi a si. A ṭha thei bik ih na tuah hnuhnu ah na palhmi tete ruangah thanau in um hlah. Thlemnak ah tlu thei lo ding khawpi cak ih ruah awknak hi ruahnak sual tum bik a si. Midang hrang ih nung lo nun cu nun a si lo. Lungawinak na ton tikah mi in an lo thik men thei nain lungawi thotho aw. Kum tampi cem ih na sakmi inn cu zan khat thil thu ah a cim ṭheh men thei nain sak thotho aw. Nauhak an tam ve ti cu pangpar an va tam ve ti tluk a si. Nuncan ziaza, dan le dun neih fiafi khi cu hmuitinmi le hlensuaknak karlak ih lilawn a si. Nem zet le duhnung zet in ṭong aw. Zirh thei in um aw. Thuanthu an sim tikah rak hnih awla midang sim sawng thei dingin rak zir aw. Na hrin ringring sung cu na ṭhang vivo thei. Nun hi ngiarnak a si, kan lak a ṭul. A caan caan ahcun sunglam ihsin lunghmuinak hi thil thuam mawitu ai cun a thupi sawn. Kan unau pawl ih laiṭamnak hnukciapter dan ding cu kan neihmi hmuah in kan hlawm a ṭul. An tuar vek ih kan tuar ve tiang kan hlawm a ṭul. Kan zate ih a takram feh ding ih in kawhnak cu ngaihlonak in lainatnak ah, lainatnak in mangbangza ah feh vivo ding kan si. Kan ngah hrih lomi cu mi kan pe thei ve lo. Laiṭamnak hi rilrawnnak lawng a si lo ti kan fiang a ṭul. Taktakte cun milaiza umnak laiṭamnak rapthlak sawn khi a si. Mi kan duhdawt ih midang hrangah mi pakhatkhat kan si a ṭul. Kanmai tawk lo milai kan tumtah ciamco tikah Pathian ih khuakhannak kan hnoksak a si. Ti felfel in um awla a leng ihsin na ngahmi ah felfai sinsin in um aw. Leitlun ih na neihmi ṭha bik bik pe aw. A tawk cuang lo men thei, na neihmi ṭha bik cu pe thotho aw. Pathian in hlawhtling dingin i ko lo, rinum dingin i ko. Hi hna ka ṭuan hi a mangbang thlak lo, lungawi tak ih himi hna ka ṭuan hi mangbangza sawn a si. Mifarah harsa pawl cu an ropi tuk, thil mawi zet tla in zirh thei a si.